Шупашкар районӗнчи Янӑш ялӗ 2 кунлӑха спорт лапамӗ пулса тӑчӗ. 18-мӗш хут иртнӗ ялти спорт вӑййисене республикӑри 800 ытла спортсмен хутшӑнчӗ. Ача садне ҫӳрекенсем, шкул ачисем, спортсменсем ял вӑййисене ирттерме кашниех тӗплӗн хатӗрленӗ. Уяв савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Янӑшри шкул стадионӗнче уҫӑлчӗ. Ӑмӑртӑва килекенсене саламланӑ май Михаил Игнатьев республикӑра спорта аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Ял вӑййисенче мала тухакансем вара утӑ уйӑхӗнче Саратов облаҫне кайӗҫ. Унта вӗсем Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗҫ терӗ вӑл. Ӑмӑртусем утӑ ҫулакансен тупӑшӑвӗнчен пуҫланчӗҫ. Тӗллевӗ – уйӑрса панӑ лаптӑкри курӑка пуринчен хӑвӑртрах тата тӗплӗнрех ҫуласси. Ялта ҫуралса ӳснӗ спортсменсемшӗн ку ҫӗнӗлӗх мар. Эпӗ ачаранах чӑнах та ҫулнӑ. Ҫак лаптӑка ҫулма мана йывӑр пулмарӗ. Судьясем каланӑ тӑрӑх, пока результат пӗрремӗш терӗҫ. Чи вӑйлисене мас-рестлинг енӗпе те палӑртрӗҫ. Мас-рестлинг тени икӗ ҫын урапа хӑма ҫине тайӑнса патака икӗ алӑпа туртнине пӗлтерет. Хӑшӗ маларах туртса илет, ҫавӑ ҫӗнтерет те. Йӗпреҫ районӗнчен килнӗ Мария Петровӑшӑн ҫӗнтерӳ кӗтменлӗх пулнӑ. Унта кӗмӗл медаль ҫӗнсе илме пултартӑм. Ку спорт тӗсӗ маншӑн вӑл ҫӗнӗлӗх, ҫавӑнпа та хама, хама тата хам района тивӗҫлӗн кӑтартма пултартӑм тесе шутлатӑп эпӗ. Пӗтӗмпе 16 тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗ пулчӗ. Кӗрешӳ, вӗрен туртасси, хӑвӑрт чупасси пур ҫӗрте те хӗрӳ тупӑшу. Механизаторсемпе ӗне сӑвакансем те хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. 2 куна пынӑ ялти спорт вӑййисенче Шупашкар районне ҫитекен пулмарӗ. 2-мӗш вырӑнта Патӑрьел, 3-мӗш Вӑрнар районӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.